Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Fi salamati dinina wa dunyana wa ukhrana wa bin niyatid du'a wal qubul bi jahi sayyidir rasul wa ila hadrati Sayyidi Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid wa nakhusu khususan la hadrati Abu Ya Ahmad Sayyid Dahlan wa Abu Ya Muhammad Kamal Fauji Syifa wa Umina Khalifati Zahra wa ila jami'i walidina wa muallimina wa masyayikhina wa dhawil haquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim wad-dhalin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, saudara-saudara, para jamaah pengawasan rutin Selasa malam Rebu di Pondok Pesantren Nurul Ulum 2 Ad-Dahlani. Alhamdulillah pada kesempatan malam hari ini, malam tanggal 28 ya, 28 Juni 2023 bertepatan dengan tanggal 8 Zulhijjah 1444 Hijriah. Alhamdulillah kita semuanya masih diberi kesempatan oleh Allah SWT untuk menambah pundi-pundi sangu ganjaran kita masing-masing mengisi di 10 awal Dzulhijjah ini dengan kegiatan yang positif, dengan menambah wawasan keagamaan kita masing-masing. Mugi-mugi sedaya ikhtiar yang kita lakukan sampai pada detik ini dicatat oleh Allah sebagai amalan solihan makbula, amal baik yang diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat serta salam semoga selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW yang sangat kita harapkan syafaat beliau kelak di hari kiamat. Mugi-mugi di sisa waktu usia kita diberi kemauan, diberi kemampuan untuk selalu taat kepada beliau Rasulullah, untuk selalu mematuhi beliau, mengikuti sunnah-sunnahnya beliau, mencintai beliau dan keluarganya, sehingga nanti di hari kiamat kita pantas untuk meminta syafaat, mendapatkan syafaat dari beliau Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Allahumma amin. Para jamaah ingkang minulya, sebenarnya malam hari ini kita sudah masuk tanggal 9 ya, karena waktu hitungan hijriyah itu perpindahannya di maghrib ya. Jadi bukan tanggal 8 sekarang, masuk tanggal 9. Tanggal 9 Dzulhijjah kita kenal dengan Arafah ya, hari Arafah. Yang sudah kita singgung pada pertemuan yang lalu, bahwasannya di antara rangkaian ibadah yang bisa kita lakukan di bulan haram, bulan Dzulhijjah ini ya, kalau menempati urutan pertama ya, jadi dari sama-sama ibadah, sama-sama yang wajib, sama-sama yang sunnah, itu ada peringkat ya. Masing-masing ibadah itu mempunyai peringkat, walaupun sama-sama wajib, walaupun sama-sama sunnah. Kalau wajib sama sunnah jelas sudah jauh lebih tinggi wajib yang kita singgung kemarin, yang Rasulullah ditanya, nopo? Bagaimana perbandingan pahala sunnah dengan wajib niku ya Rasulullah? Rasulullah menggambarkan kalian melempar kerikil di tengah padang pasir. Kerikil itu pahala sunnahmu, sedangkan padang pasir itu pahala wajibmu. Jenengan sholat subuh cuma 2 rakaat, dibanding dengan sholat duha 8 rakaat, masih jauh unggul sholat subuhnya. Walaupun niki sing hitungane 2 dengan 8 loh. Normale sing lek-lekan sami-sami kali ini.
nggih. 2 rakaat sunnah sebelum subuh yang kata Rasulullah khairun, lebih baik minat dunia, daripada dunia, wa ma fiha, dan seisinya, dibanding dengan sholat subuhnya sendiri yang sama-sama 2 rakaat. Yo sangat jauh. Kan ningali ya Allah, sunnah lo padahal, tapi koyo dunya sak isine, ndane yo apa sholat subuhe. Lebih hebat lagi. Ya. Itu perbandingannya sangat jauh. Begitu juga wajib dengan wajib atau sunnah dengan sunnah. Niku nggih wonten perbandingan nilai, ada sisi afdoliyah. Afdoliyah itu keutamaan. Ngoten nggih. Contoh niki. Salat sunnah. Salat sunnah sing paling afdol napa, Pak? Salat selain nggih sak mantune rawatib. Pertanyaannya diralat. Salat sunnah selain rawatib, qobliyah, ba'diyah, yang paling afdol napa? Salat lu Jumat nggih wajib sunnah. Salat ngoten. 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 Nomor setunggal niki urutane niki. Salat Idul Adha. Sunnah sing paling afdol niku Idul Adha malahan, bukan tahajud, bukan witir, bukan hajat, ngoten. Paling afdol. Niku sing padha-padha sunnah. Lah sakniki di Dzulhijjah niki ada beberapa amaliyah ibadah. Ya. Kita urutkan dari sisi fadilah. Kula mboten dari sisi sunnah wajib yang jelas, wajib nggih jelas nomor setunggal. Nomor 1 haji. Niki menepati posisi paling unggul. Karena haji wajib sekali seumur hidup bagi yang mampu. Haji berikutnya sunnah sudah batasannya. Bahasanya sunnah. Kalau sudah pernah haji lagi, maka haji berikutnya itu sunnah hukumnya. Tapi sekalipun sunnah, tetap urutannya nomor 1 haji. Yang kedua kurban. Ya, di bulan Dzulhijjah niki ibadah yang paling utama nomor 2 kurban. Dan waktunya terbatas. Cuman 4 hari, tanggal 10 sampai tanggal 13 saja. Nomor 3 puasa. Puasa berapa hari? Ya kalau bisa full. Selain 4 hari tadi, 10, 11, 12, 13 itu. Kalau enggak bisa 1 bulan full, Arafah saja. Benjing. Nggih, benjing. Benjing siam Pak nggih. Wonten sing nguduran niki. Wonten sing ngudur. Nggih. Udur itu napa artine udur? Napa? Ndak, jangan dipersempit makna. Nggih, kalau tangleten lari estri, lari pondok. Udur Mbak, udur iku apa sih? Halangan. Ndak, itu maknanya dipersempit berarti. Udur itu istilah fikih. Istilah agama. Udzur itu maknanya alasan yang dibenarkan oleh syariat. Alasan seseorang meninggalkan satu ibadah dan dibenarkan oleh syariat. Itu artinya udzur. Berarti yang bisa udzur itu seluruh umat Islam, laki-laki perempuan, tidak cuma perempuan. Lek jangan terus udzur diarteni halangan, berarti wedok tok malian, dibatasi. Ngoten lho nggih. Kita ini kan sering pakai istilah-istilah agama, istilah fikih, tapi kemudian apa bahasanya ini? Dipersempit maknanya. Nggih. Anggap kula niki awam, Gus. Lho awam niku istilah agama. Istilah fikih. Kalau lebih spesifik istilah fikih itu. Ya maklum saya awam. Loh, awam. Awam niku mek loro artine. Lek gak wong sik tas mlebu Islam, orang yang hidupnya jauh dari ulama. Artinya awam cuma 2 ini. Ten fikih. Sampean tas mlebu Islam. Nggih kula mualaf lho, gawe kata mualaf. Mualaf ya istilah fikih lho iki. Ya. Mualaf kan tiyang sing tas mlebu Islam. Nggih. Sampean mlebu Islame kapan? Winginane. Nggih tahun 92. Mboten mualaf. Mualaf itu ada jaraknya. Kalau sudah setahun lebih bukan mualaf lagi. Ngoten lho nggih. Berarti dan tidak bisa dikatakan sik tas awam mboten saged.
Wis tahun 92 kok. Lah saniki pun 2023 berarti 30 tahun wisan. Kan berarti senes awam. Terus arti kedua, jauh dari ulama. Zaman di kampungnya ono ulama, mboten wonten. Zaman urip ndek ndi? Seumpami contoh mawon lho nggih, contoh niki. Contoh ndi aku tak ndelok Ayub ae wis sing omahe sing Ayub Klasman ngomahe Ayub Klasman, kulon Klasman. Di Klasman ono ulama. Mboten wonten Gus, ten kampung kula. Gak kampung jejere. Oh, nggih wonten Yai Badawi, wonten Ustaz Asrugin. Ya berarti ndak awam. Karena masih bisa dijangkau. Ngoten lho nggih. Iki sak kota, sak daerah ada tapi di luar pulau. Ada tapi berarti awam. Dan kayaknya di Indonesia ini mboten wonten tiang Islam sing awam niku mboten wonten. Karena walaupun di Irian sana ada ulama, Pak. Saya punya teman namanya Habib Hilmi Al-Kaf. Ditugasi sama Habib Umar untuk ngurusi umat Islam di Irian sana. Punya majelis Rasulullah wilayah Iran, besar majelisnya. Nggih. Ten kota napa ten Irian niku? Senesten Jayapura, senesten Merauke setunggalé napa niki? Napa? Ndak di Wamena. Oh, apa sih jenenge? Pokoknya di Irian sana lah. Masya Allah beliau itu. Ya aslinya Jakarta. Nggih. Ditugasaken mantun wangsul terus ngurusi ten muasalah Jakarta. Nek mboten salah bidang kepemudaan, terus pas kapan kunjungan Habib Umar Indonesia terus diparingi ya wonten laporan di wilayah timur sana masih membutuhkan ustadz, membutuhkan pengajian, membutuhkan kita mengenalkan apa tentang Islam, mengenalkan Rasulullah kepada mereka. Ada orang Islamnya, ada. Terus salah satunya ditunjuk beliau. Beliau berangkat tasik 6, Mbak. Tasik 6. Nekat. Maksudnya kita sama teman-teman seangkatan itu kalau ketemu beliau, hebat, sampean hebat. Sik enom, sik seneng dolen, sik seneng, tapi berani mengorbankan dirinya sendiri berangkat mereka kali keluargane. Hebat, soro lho padahal mereka. Tapi Masya Allah, ada ulama. Jadi koyok-koyok mboten wonten tiang awam di Indonesia niki. Normali tiang Malang ngaku awam, mboten wonten syarat-syarat Ustaz mriki. Mboten saged berkunjung, ndak bisa hadir ke majelisnya, bisa lihat YouTube lho wis ayo iki ndelok tak iklanno pian yo, tak iklanno. Ono Santri TV, channel Santri TV niki Ayub. Wonten nopo mirengaken radio, ndak ada awam. Sama udzur tadi gitu. Udzur itu istilah fikih. Artinya alasan yang dibenarkan syariat bagi seorang untuk meninggalkan ibadah. Contoh, aku gak iso Jumatan. Opo lungo safar. Ya. Maka safar bepergian merupakan udzur bagi laki-laki untuk tidak melakukan Jumatan. Udzur, ada udzur. Udzurnya berupa safar, udzur berupa sakit, udzur napa ngoten. Pun niku wau udzur kula napa gara-gara napa? Ten udzur apa gara-gara ya? Napa? Oh nggih, poso, benjing poso, Pak. Kecuali jenengan kula benjing medal Gus, kula benjing napa? Kula benjing sakit Gus, pun rencana kula sakit. Kula benjing opname, nggih pun, mboten napa kita dongaaken mugi-mugi husnul khotimah ngoten mawon. Eman, saestu eman, setahun sepisan lho niki nggih. Setahun sepisan dan di antara puasa-puasa sunnah dari sisi fadilah, puasa Arafah itu juga menempati level tinggi, Pak. Ya. Fadilahnya diampuni dosa selama 2 tahun, setahun lalu, setahun yang akan datang. Kalau puasa Asyura cuma 1 tahun. Setahun yang lalu. Mungkin jamaah bertanya-tanya, kula lek setahun lalu paham, setahun ngajeng niku yok napa? Wong gurung nglakoni dosa kok wis di ngapura niku yok napa maksude? Artinya bisa Allah menjaga kita agar tidak melakukan dosa. Atau kadang pun dijogo, cuma sik jebol mawon lolos kalah dengan nafsu, kalah dengan godaan setan, kita masih lolos bisa maksiat, berbuat dosa, tapi sama Allah napa kan dicekeli, ditaleni, kersane saged ndang balik, saged tobat. Itu maknanya diampuni dosa yang akan datang. Itu Arafah. Kalau Asyura tanggal 10 Muharram
1 tahun yang lalu. Di Madinah tiang Yahudi berpuasa tanggal 10 Muharram. Kanjeng Nabi semerap. Lapo wong-wong iku? Siam Kanjeng Nabi. Opo kok wong Yahudi poso? Mereka bersyukur, mereka bergembira karena memperingati tanggal 10 Muharram. Lah ya opo sing diperingati? Nabi Musa selamat dari kejaran Fir'aun tanggal 10 Muharram. Makanya orang Yahudi puasa. Maka Kanjeng Nabi mengatakan nahnu ahakku bi Musa. Kita lebih berhak poso timbangi wong-wong Yahudi masani Nabi Musa. Awak wong Islam iki luwih berhak poso ndek Asyura. Maka Rasulullah mengajak sahabat untuk puasa Asyura. Dan puasa Asyura 10 Muharram di kalangan ulama kita dan kitab-kitab itu dinamakan Yaumun Musawi. Harinya Nabi Musa. 10 Muharram napa poso Asyura diarani Yaumun atau Saumun Musawi. Puasanya Nabi Musa atau harinya Nabi Musa. Tapi besok 9 Dzulhijjah Arafah ulama menyebutnya Yaumun Muhammadi. Kenah Pak? Lah jenengan iki ngaku umate sapa meneh gak keblem poso iku. Ngoten lho, ngapun kula rada kereng niki. Soale kadang-kadang wis ngene sinau ngotot. Ngeten lho kelebihane fadilahe ngeten sing gletak alah mek sunah lho niki repot. Dijak api, dijak golek ganjaran ngremehno. Nggih. Wah aku kerja ngene, kerjamu wingi Ramadan poso aku bakal poso, iso, apa meneh gak iso poso? Sunah, duduk masalah sunahe. Masalah fadilahnya itu loh. Terus dinamai apa tadi? Yaumun Muhammadi. Lah kalau mengagungkan Nabi Musa saja Rasulullah sendiri mengatakan nahnu ahakku. Kita lebih berhak puasa di Asyura. Niki dinone Kanjeng Nabi Muhammad. Dan Nabi Muhammad sendiri disuruh oleh Allah diperintah untuk mengikuti millata Ibrahim Hanifa. Arafah ini kan peristiwanya Nabi Ibrahim. Lah kita kan disuruh. Makanya kita pun lebih berhak untuk puasa Arafah. Gini kuwau kecuali ada udzur, sakit, bepergian, nggih, atau mungkin nggih napa mawon lah, udzur-udzur yang sekiranya mencegah seseorang untuk berpuasa. Selama ndak ada udzur dilampahi mawon. Ya tak ya? Langsung tak tuting biasa. Kok panas ngelak aku, ngelak ya ngombe. Selama guru ngelak masih bisa ngempet ngelak, lanjutkan. Lah wis gak kuat mati aku ngombe. Wajib ngombe. Ngoten nggih? Wajib ngombe. Jangankan yang puasa sunnah, puasa wajib lek ngoten pareng mokel napa mboten? Pareng mokel. Nggih. Kerjane soro men. Waduh, iki lek gak diombeni mati aku ngombe yo. Mokel lho. Ngoten niku sing wajib. Nggih, sunah nggih bareng. Lek pancen ngoten, tapi lek enggak ala mek kadar delok luduh ana wong dodol es campur liwat. Mek liwat tok. Gak sampai terus tenggorokane mboten sampai ngoten. Lanjut. Iki wis iki gudha iki tambah ganjarane tambah akeh aku. Kudu wani ngoten. Nggih. Ngapunten saestu kula rada lere kok aja dipeksa. Nggih kudu meksa kula. Lek mboten ngotenaken kadang mboten sadar-sadar. Nggih. Harus ada sing ngoten kudu ana sakersa. Kula ngapunten nggih. Beberapa hari terakhir niki kula ngaos nopo khususnya mangke kula asli niku badhe bahas kurban asline. Karena ada ketua panitia kurban mriki sing butuh pengertian kurban nggih. Kula beberapa hari terakhir ngaos bahas kurban, bahas nopo. Wonten rencang kula negur, Gus. Sampean ojo kereng-kereng, Gus. Lho ndak, rumah saku gak kereng enggak sampean ya mek suarane rada banter mek ngono tok. Nggih. Enggak, Gus, kadang sampean tak rungokno iku lek ngaji kekendelen. Kekendelen iki apa sih? Anu ngene kadang ngono. Lho, ngene lho Hi. Rencang pondok. Ngene Hi. Aku iku lek ngaji prinsip saya
ngaji itu menyampaikan kebenaran. Ya. Ngaji itu dalam rangka menyampaikan kebenaran. Bukan dalam rangka agar orang suka dengan kita. Ya. Soalnya pas rencang kula negor iku zaman kula diundang ten pundi ngaos terus rada wonten anuwe ngoten. Nggih. Nggih, dianggap rada kereng lah gampangane. Rencang kula mireng, akhire kula disanjangi, Gus, sama tak rungokno sing pas bagian iku rada anu sampean. Ojo kereng-kereng Gus, ojo kekendelen sampean ngono. Saya sampaikan seperti itu. Sama kalau gak diundang rene mana ya apa? Gak apa-apa. Yang penting warga sini tahu yang bener itu yang mana. Masa mari ini gak diundang gak masalah aku. Loh, direkam loh niki. Direkam lah ya. Iki ya kok oh ya nggih wis berarti wis Gusti ngomong ngono ya mending gak tak undang mbek aku. Nggih silakan. Silakan. Nggih. Mboten usah sing undangan, ini mumpung direkam nih. Mboten usah sing undangan, rutinan sekalipun. Kalau ada warga, jamaah, takmir, siapa mawon di tempat rutin terus, waduh kok ngini rek sing ngaji rek, gak cocok. Aku wis kadung ndek zona ya, apa? Wis ndek zona nyaman, kena ngene malih, waduh gak iso malah. Anu ojo, meni-meni, iku ojo ustad iku sing ngaji, anu dicoret ae. Monggo silahkan, ya siap saya. Masih seminggu mboten wonten rutin Jawi kula siap, malah enak kula saged ngrumati pondok. Saya bisa ngrumati pondok karena mohon maaf, saya sampaikan, mumpung direkam niki, saya sampaikan. Saya pribadi dengan Buya itu dalam beberapa hal. Gus Ali niku sering dijai ten sarean-sarean. Gus Afak niku sering dijai ten kiai-kiai yang masih hidup. Nggih. Kula mboten, kali-kali ini mboten. Nggih mungkin sekali dua kali iya, cuma ndak sering. Sama Buya itu ndak sering. Tatol ingat pengin ziarah ten pundi sareane sinten, ngan tanglet Gus Ali. Paham ten sarean-sarean. Kan pengin sowan ten yai sinten nyuwun nasihat sinten nggih. Yai sing ahli bidang niki ngan tanglet Gus Afak. Ya. Karena sering diajak ten kiai-kiai yang masih hidup. Lek kula mboten. Bahasane niku ndek pondok ae le. Mesti ngoten Buya nih. Kalau liburan nopo nate Buya, rencang-rencang badhe ziarah wali Buya. Terus apa? Nyuwun arta Buya, kalau pengin tumut. Nang dile. Insyaallah wali songo Buya, kalau dereng nate Buya. Kapan budale? Tigang dinten malih insyaallah. Piro bayare? Ya supe waktu itu katakan seumpama 300.000 seumpama. 300.000 Buya. Pirang dino. Nggih mangke tigang dinten mangke wonten mampir ten pundine. Ngene le. Praya pondokmu, nggih. Sing melok kabeh, nggih sebagian besar. Ya, gak kabeh berarti, mboten. Ngene. Pean tak kei dhuwit 300.000. Tapi syaratnya pean gak usah melok. Niki lek cara pertama kan mriki tambah seneng nggih. Dikek dhuwit tok gak usah melok double dolen kan ngoten. Nah, lah kula pengin ziarah Buya. Tak kei dhuwit 300, gak usah melok ziarah, tapi pean gak oleh mule. Preyan niki ten pondok. Lah terus mboten wangsul lan napa Buya? Ndek pondok. Lan napa? Ya mbuh lapo ta, mbuh resik-resik jeding, mbuh nyikati rusu-rusu ndek jeding iku Buya. Ngoten Buya ten kula niku. Waduh Buya, pean lek ana kancoe, pean nyikati WC, isin apa gak? Nggih isin Buya. Lah iki kan ana kancane wis metu kabeh. Ayo ndek pondok ae. Tak kei dhuwit 300.000. Nggih, Pun. Mari. Engko lek kancamu wis mlebu bis, pertama nang ndi? Ten Sunan Ampel biasane Ibu Buya. Kancamu mlebu bis, sik tas budal, langsung kirimo Al-Fatihah khusus damel Sunan Ampel. Kancamu gurung nyampe, Fatihahmu wis nyampe. Buya ten ngoten ten kula niku ngoten. Nggih. Lintu wedal prayan seminggu kula badhe wangsul Buya, libur seminggu. Ojo sik mulai kapan? Rebo. Wangsul, ojo mulai Rebo. Kemis muline. Lho rencang-rencang wangsul Rebo, ojo mulai Rebo, muline Kemis. Lan apa Buya? Kancamu wis sepi kabeh, pondok resik ana. Sapu apa pokok bersih. Sampai kapan praine? Ngantos Jumat Buya wangsulan ten pondok, Kemis balik nang pondok.
Kancamu gurung teko, kon teko dhisik. Saponono pondok. Kirangan kula sing mboten paham. Mesti didik pondok. Oh, bose karepe Buya iki. Nggih. Mane saya sampaikan sekalipun semua rutinan kok coret, Gusti ojo rutinan iki ini terlalu ini. Monggo. Kula lebih enjoy ten pondok. Karena memang Buya mengarahkan ke situ. Kula saged balik ke habitat saya. Pun ngaten ana jatuh niki. Napa niku wau? Napa bahas napa kula niku? Arafah. Haji. Arafah. Secara berurutan haji, kurban, puasa Arafah, terus amal ibadah yang lain, dzikir-dzikir, ya, dzikir-dzikir, termasuk mungkin dzikir tertentu yang diajarkan oleh Kanjeng Nabi khususnya di hari Arafah. Di hari Arafah, benjing kalian, secara khusus zikir yang diajarkan oleh Rasulullah di hari Arafah yaitu membaca La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Niki damel benjing niki. Secara khusus napa? Hadis yang menerangkan tentang besok zikir. Ya, kata Rasulullah, afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli. Paling afdolnya yang aku ucapkan dan diucapkan oleh nabi-nabi sebelumku di hari Arafah yaitu dzikir niku wau. La ilaha illallah wa la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kata Rasulullah, jika kalian mampu maka bacalah sampai 1000 kali. Jika kalian tidak mampu, paling tidak bacalah 100 kali. Kanjeng Nabi dawuh ngoten. Makane wau apa mau? Dzikir Arafah ten pondok niki wau. Ning mus mulai awal sambil menunggu orang-orang datang yang dibaca itu tok. Maos niku, maos kulhu, maos nopo saderenge Gus Safa ngebel untuk doa itu tadi. Memang itu dzikir secara khusus di hari Arafah benjing. Mulai saat niki sekarang sudah masuk atau dengan sing biasane wangsul saking majelis niki supaya mau sholawat, mau istighfar, mau nopo, mangke wangsul digantos niku. Karena kita sudah masuk ke tanggal 9-nya lah, nyicil dhisik, nyicil. Aku tak cicil cekne iso nutut piro? 1000, nutut 100 nggih pun mboten napa pun. Dimulai saking dalu niki nyicil 20 dhisik, meneh napa saged. Ya, karena batasnya perubahan itu napa? Sampai maghrib kan ngoten nah. Seumpami jenengan iya wis aku tak njukuk sing batas bawah wis 100 tak waca mari salat nggih matur niki kan wangsul kali melampat dikira-kira aku iso maca 20 benjing mantun subuh 20 mantun zuhur 20 mari asar 20 mari maghrib 20 pas 100 lek jenengan mulai benjing mantun subuh sudah pindah isya sudah lewat tanggal 9 ngoten lho nggih tuntunane gampangane ngoten lah kalau sudah lewat isya sunnahnya dzikirnya bukan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lagi tapi sudah takbiran sudah sunnahnya. Wiritane niku lho urut-urutannya. Jadi ibadah-ibadah itu ada namanya sisi fadilah, mana yang lebih utama dari ibadah yang lainnya. Pun. Saniki mlebet ten bab kurban. Pelajaran ini pelajaran tentang kurban. Kula mboten beto kitab sing diwaos sengaja ngoten. Masalah kurban hukumnya sunnah muakkadah, sunnah yang sangat dianjurkan. Ya. Kenapa sangat dianjurkan? Karena ada dalam hadisnya Rasulullah ada ancaman di situ. Salah satunya, Kanjeng Nabi dawuh, man indahu sa'atun walam yudahi, fala yakrubanna musallana. Barang siapa yang punya keluasan rezeki, barang siapa punya kelebihan rezeki, dan dia tidak mau berkorban, maka sungguh jangan dekat-dekat. Ngantang leten lari pondok niki alumni ngantang let Rahman niki
Temriku Kanjeng Nabi dawuhe bukan fala yakrubu mboten, tapi fala yakrubanna. Wonten nun tasdid temriku. Apa nun tasdid men? Nun takkid, nun taukid, penguat. Temenan aja cedek-cedek musolana, musolaku. Nggon salat kita. Kita siapa? Kita umat Islam. Itu yang hadis yang ada ancamannya. Ada hadis lain Rasulullah mengatakan ma min abdin amila yauman nahri. Tidak ada seorang hamba yang melakukan perbuatan baik di hari nahar, di hari Idul Adha, ya, yang lebih Allah cintai daripada iraqotidam, daripada mengalirkan darah. Artinya mengalirkan darah kurban. Ya. Ini kuatah tentang kurban itu kuatah. Nah, ini selama kita punya sa'ah, punya kemampuan, ya hendaknya kurban. Nah, ini syarat yang sing kurban itu sekawan. Syarat sah. Ya, syarat sah atau syarat kesunahan orang berkorban itu 4. Islam, akil, balek, mantun niku mampu. Ya. Ada kemampuan untuk kurban. Artinya kalau ada orang non muslim berkorban, kurbannya tidak sah. Wonten ta? Wonten. Saya punya rutinan di satu masjid, takmir cerita, Gus, di tempat kita ini dekat dengan perumahan. Kita kampung sebenarnya, masjidnya ini masuk kampung, cuma sampingnya itu perumahan. Dan setiap tahun paling tidak ada 2 warga perumahan non muslim itu ngantarkan kambing ke masjid. 2 non muslim ini, 1 non muslim Jawa, yang satunya non muslim Cina orangnya. Baik hubungannya dengan kita. Setiap korban mesti beto wedhus. Ya, beto wedhus bilang, Pak, ini kurban saya. Sanjane ngoten. Ini kurban saya tahun ini. Tapi masih non muslim. Lah niki takmir tanglet, ya napa Gus? Diterami napa mboten wedhuse? Selama kambingnya diberikan dalam kondisi keadaan hidup, terima. Ya. Tapi lek pun belean harus dipertegas, sopo sing bele. Ngoten. Oh sing bele iku Pak Satpam perumahan. Pak Satpam perumahan, oh wong Islam. Jenengan husnudon. Oh ya wis tak trimo. Kantun bayar kita. Oh nggih, matur suwun. Diterima mboten napa? Ya, husnudon. Atau kalau mau hati-hati ditegesi ten Satpam. Saman mau apa? Sing bele sampean temenanan. Iya. Ya apa bele? Ya dibele, gak ya apa sampean? Bismillah apa gak? Ya ndak langsung tak kenekno. Lah baru masalah. Walaupun Islam tapi tanpa bismillah ndak sah. Jadi batang kan ngoten kalian. Waduh, sepurane wis. Iya wis kebalekno wis ngoten. Itu kalau kita mau hati-hati. Tapi lek jenengan husnudon, oh yo Islam kok satpame. Nggih pun sudah saya terima. Ya makasih. Mboten masalah. Ya. Tapi kalau sudah bentuk lain, mati, saya sembelih sendiri ndak sah. Atau mungkin apa wis pokok niku wau. Ya, kalau kondisi hidup aman jenengan, terima saja. Apakah terus hewannya ini jadi korban? Enggak muni syarat. Sedekah pun tidak. Sumbangan, hadiah. Ya, sumbangan atau hadiah. Terima hadiah. Nanti siapa yang boleh makan? Siapapun boleh makan. Karena di tempat yang sama, nanti akan kita jelaskan masalah pembagian. Ya. Kurban itu dari muslim ke muslim. Lah warga di tempat itu perumahan kita ini warga banyak, habis kita sembelih kita bagikan rata kepada seluruh warga, termasuk orang non muslim kita kasih. Loh mboten pareng, lek kurban mboten pareng. Tapi karena ada 2 hewan yang diberi sumbangan itu tadi, kalau mau ngasih ambilkan dari 2 hewan itu, jangan dari hewan kurban. Ngoten carane, solusine ngoten. Mangke kita jelaskan masalah pembagian. Pun intinya syarat 4 itu 1 muslim, artinya mengecualikan non muslim. 2 akil, artinya orang gila tidak sah kurbannya. Walaupun perwakilan. Walaupun perwakilan. Ada orang punya anak gila. Terus wong tuane kurban untuk anaknya yang gila tadi. Bagaimana hukumnya? Ndak sah. Artinya ndak sah jadi kurban. Belai bismillah.
halal ya halal. Tapi jatuhnya bukan kurban, tapi jatuhnya sedekah. Ngoten lho nggih. Lho kan sedekah kali kurban sami mawon. Mboten, kurban niku ganjarane tuwebe saking sedekah, Pak. Pol-polan niku urutane nomor kali kok kurban niku sak mantune haji kok. Nggih. Pol-polan kurban niku. Ngantos Kanjeng Nabi dawuh napa? Fatibu biha nafsan, atau dalam riwayat lain wonten addimu duhayakum, gedekno hewan kurbanmu karena mereka nanti akan menjadi matoyakum, akan jadi tungganganmu melewati sirat. Nah, dari sini kalau apa tadi tidak berakal, namanya bukan kurban tapi sedekah. 3 balik sama niku kasusnya kali sing niki wau. Sami kasusnya. Kita punya anak belum balik. Kalau dia kurban atas nama dirinya, bisa jadi kurban tapi bukan untuk dirinya, tapi untuk walinya. Karena dereng balik. Atau orang tua kurban atas nama anak. Akil balik. Oh nggih. Oh nggih sing korban tetep wong tuane, Pareng. Kita korban untuk anak kita yang belum balik boleh. Tapi syaratnya pakai uang kita, bukan uangnya anak. Saged dipahami nggih. Kon wingi reyoyan entuk piro li? Entuk 4 juta. Korban. Ngono ya. Bapake ngomong, korban kon gawe numpak kon kok. Ya, nek mboten pareng. Dan ayah enggak boleh maksa. Ya, kalau kita mau ngorban untuk anak harus dari harta kita. Ngoten. Nggih. Akil balik terus mampu. Kemampuan ini maksudnya orang ini bisa mencukupi kebutuhan hidup dirinya dan orang-orang yang dalam naungan nafkahnya selama 4 hari 10 sampai 13. Kalau ada kelebihan, lah ini disebut sa'ah dalam hadis tadi. Oke. Moro-moro seumpami Cak Kateng pun mboten pikiran. Kalau insyaallah tahun ini mboten saged kurban, Gus. Napa? Kano kelebihan. Mboten semerap. Moro-moro mantun salat Id benjenge terus moro-moro wonten rezeki nomplok ndak disangka-sangka min ghairi layah tasib min haitsu layah tasib niku seumpami. Wangsal kirangan angsal nopo moro-moro nyekel dhuwit 20 juta seumpami. Kasake-ake 20 juta mawon wae. Terus kateng, wah alhamdulillah entuk rezeki mendadak niki. Terus wis dipenuhi kebutuhan. Apa kebutuhan? Seumpami Jip kon duwe kreditan umpami tanggung Najib. Iya ya, aku kredit sepeda piro saulane? Saulane 2 juta. Tak kira 2 juta. Bulan iki kon tak bayari. Bayaro. Terus beras ndek omah, tukokno beras, tukokno pun wonten sedaya. Tasik wonten susu. Pikir-pikir gaya apa maneh yo? Gaya apa maneh? Mboten wonten. Ono tapi bulan depan. Seumpama Cak Kateng, ono aku kepingin lek 17-an Agustus iku hadiahe teko aku kabeh. Iki wis tak gawe hadiah. Oh sik suwe tapi 17. Bagaimana? Pakai kurban. Selama cukup untuk kurban. Sisa 4 juta seumpami. 4 juta lah cekap apa? Pinten wedhus paling murah pinten Cak Kateng? 2,5 niku angsal. 3,5. Nggih pokoke mboten masalah cilik pun napa? Nggih, penting 2 tahun lebih. 2 tahun lebih paling murah pinten? 3 juta wonten. Nggih pun katakan 3 juta pun. Cak Kateng niki contoh mawon niki kan pun otot-ototan sik contoh kok sean. Nggih tak sik contoh. Cak Kateng uangnya sisa 4 juta. Kambing paling murah 3 juta. Seumpami. Ya apa iki wis susuk nganggur. Bagaimana langkah saya buat kurban Cak Kateng? Alhamdulillah tasik susu 1 juta. Langkung sae podo-podo nganggur menisan tak golekno wedhus sing 4 juta. Pingin anu lho jenengan. Jangan khawatir. Langku
mangan nopo? Lah mau beras wis ditukokno. Engko lek ana cicilan iki nagih lah iku wis dibayar mau wisan. Iki karene iki. Ngoten lho nggih. Niki hendaknya diberikan. Lagi kita terangkan ngeten. Bagi tiang-tiang sing ragu, tasik ragu. Niki dalile, Pak. Ayuh, Quran surat Saba salah satunya. Quran surat Saba juz 22 ayatnya 39. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul inna rabbi yabsutur rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdirulah." Qul, katakan wahai Muhammad, inna rabbi, sesungguhnya Tuhanku, yabsutur rizqa, sing beberno rizki, sing jembarno rizki, liman, bagi siapapun, yasha'u, yang Allah kehendaki, min ibadi, dari hamba-hambanya, wa yaqdirulahu, dan Allah yang menentukan kadarnya. Wonten tiyang sadean sami, padha-padha dodol bakso, jejer, rasane padha karena sing gawe padha, rombonge padha, mangkoke padha, gambar napa niku pitik jago padha. Tapi yang didapatkan bisa berbeda. Kenapa? Allah yang nentukan iki payu pira, Gusti Allah sing nentukaken. Wa yaqdirullah. Ngoten niku napa? Wa ma anfaqtum min syai'in. Kata Allah, wama, dan apapun, anfaktum, yang kalian nafkahkan, yang kalian belanjakan, napa niku belanjakan di jalan Allah, napa niku sing wajib, sunnah, mubah, dan lain-lain, apapun yang kalian keluarkan, min syai'in, dari apapun, dari berapapun, syai'in. Kan tanglet lare podokan ya baluk ono isim khusus disebut isim ma'rifat. Ada isim umum, isim nakiro. Isim sing paling ma'rifat kata ganti, isim domir. Mayoritas ulama nahwu mengatakan isim sing paling khusus itu kata ganti alias isim domir. Paling kecuali Imam Sibaweh toh. Imam Sibaweh mengatakan iya kabeh sak apa-apa ngomong paling ma'rifat isim domir, tapi tidak bagi saya. Ulama nahwu mengatakan paling ma'rifat, paling khusus kata ganti terus nama, isim domir terus alam. Kalau Imam Sibaweh mengatakan ndak, iya aku podo domir isim alam kecuali satu nama. Nama siapa? Allah. Tahu kita main Imam Sibaweh. Lek jeneng Allah tetap luwih khusus timbangi kata ganti. Hebat Imam Sibaweh, Pak. Masya iku jeneng Allah iku cuma duduk nomor loro, Allah tetap nomor siji. Imam Sibaweh ngoten. Kita ngerti sing paling umum apa? Kata apa? Syai'un. Sesuatu. Itu paling umum. Niki sesuatu, Pak. Niki nggih sesuatu. Niki nggih sesuatu. Niki nggih sesuatu. Paling umum. Paling ndak jelas. Biyen tahun piro ono sing ngarek didik-didik sesuatu tahun piro iku. Aku eling tas mulai kok Yaman niku, ya. Memang sesuatu. Oh, bos. Lah iya sing didik sesuatu. Opo sampai di Facebook dia pun sesuatu lah, bos jawab sesuatu. Opo sih karepe iki? Aku gak paham ngono ya. Mulai kok pondok ngomong sesuatu. Oh, sesuatu iku bahasa Arabe syai'un. Iki paling gak jelas, isim gak jelas. Dan ini yang paling gak jelas itu kata sesuatu. Pancen arek gak jelas ini. Sesuatu gak jelas arek. Nggih. Carane paling gak jelas itu syai'un. Paling umum. Ayat ini mengatakan apapun yang kau keluarkan min syai'in. Dari sesuatu apapun sudah. Kata Allah, fahuwa yukhlifuhu. Maka Allah yang akan menggantinya. Dijamin kali Gusti Allah, Pak. Sampun medit-medit dadi wong. Nggih. Jangan pelit. Apapun yang kita berikan untuk orang lain, apalagi bentuknya ibadah kurban niku wau, ojo kuwatir. Fahuwa
lifuhu. Ngapunten nggih, ngapunten Cak Kateng niki namung contoh niku wau, kula balik teng Cak Kateng. Nggih. Sing Cak Kateng niku wau kula pengin kei hadiah Gus 17 Agustus. Kirang pinten dinten sih Cak Kateng 17 niku nggih kurang no? Sik kurang nggih sak wulan setengah lah, sik suwe kok. Sik suwe. Lah saiki kurban itu waktunya cuma terbatas, cuma 4 hari. Niki damel kurban mawon. Lek boten purun sing wedhus 4 juta, ya wis 3 juta wis gak apa-apa sik nyekel 1 juta cukup niku lek damel hadiah mawon. Lombae mangan kerupuk ae kelapa jutaan hadiahe. Ngoten lho, nggih. Dan jangan khawatir, balik-balik. Pasti balik. Mangke wonten tambahan keterangan niku. Wa huwa khairur razikin kata Allah, dan Allah sebaik-baik yang memberi rizki. Mana Cak Kateng rezeki kula niku saking warung Gus, mboten. Wonten tiyang rezeki kula niku saking apa? Saking niki online, saking undangan, saking mboten. Rezekine jenengan saking Gusti Allah. Nggih? Saking Gusti Allah, gak saking undangan, gak ngisi rutinan ceramah, mboten saking niku sedaya. Fa huwa khairur razikin. Allah sing paring rezeki niku. Dan Allah tidak pernah lupa Pak, mboten nate lali kali gitu. Jangankan orang yang taat, orang yang iman dan taat, tiang sing mboten iman, tiang sing mboten taatan Gusti Allah niku tasik diparingi rizki. Non muslim sinten sing paringi rizki? Gusti Allah. Tiang bejat, tiang maksiat sinten sing paringi rizki? Pancet Gusti Allah. Nggih sing cerita Nabi Ibrahim niku lho nggih. Nabi Ibrahim itu beliau dijuluki Abud Doif, bapake tamu, seneng nyugui tamu. Setiap hari bikin makanan, wonten tiang liwat, mangan ndek omahku, mesti ngoten. Senengane Nabi Ibrahim. Ya. Sampai suatu hari matos mboten kepanggih. Iki wis tahu, gak apa-apa wis. Ayo, Cak mangan ndek omahku. Kula nembe kala wingi Nabi Ibrahim ten jenengan. Lintune mawon, bae ana sing duwe boto. Sopo kan? Wonten tebe. Cak melok nang omahku mangan. Oh nggih. Lah pas mlampa. Ketok sampean arek endi sampean? Wah kampung mriko ono. Oh, anake sapa? Anake iki. Lho, anake Pak. Sapa agamane apa sampean iki? Ya. Non muslim. Lho, non muslim. Waduh, ya apa ya? Lho napa? Sampean syahadat engko mangan ndek omahku. Lah lha apa kok leren syahadat barang mangan? Ya apa ya? Aku ya apa lek gak napa? Iya lek wong Islam aku selama iki tangga-tangga sampean. Wow, mangan tok kon syahadat pindah agama momo wis gak. Ya sepurane Mas ya, wis sepurane ya. Gak salah aku ya, nggih, mari. Begitu pergi langsung Gusti Allah negor. Langsung karena Nabi Ibrahim Khalilullah, kekasih Allah, nggih. Ndak mau Allah Nabi Ibrahim damel salah niku mboten purun. Langsung tegor, Ibrahim, dalem Gusti. Sing kon jak mau makhlukmu apa makhlukku? Makhluknya jenengan Gusti. Sing kei rezeki sapa? Jenengan Gusti. Lah iya Ibrahim. Ya. Wong makhlukku sing kon jak mangan iku lho gak iman nang aku, tetep tak kei rezeki. Bendino Ibrahim. Kon ngejak mangan sepisan kok njaluk iman. Njaluk wonge iman nang aku. Pirang-pirang tahun gak iman nang aku, gak percaya nang aku, tetep tak kei Ibrahim. Ya, alasan ngejak mangan ae kudu iman dhisik. Langsung sadar Nabi Ibrahim, ya Allah keliru aku. Astagfirullah, nggih ngapunten. Langsung diuber. Mas, mangan mau syahadat. Ya. Syahadat kok pindah. Lho enggak wis gak. Saya setuju tarik, enggak mangan. Mau kon syahadat, boten kon syahadat. Lho lha apa kok berubah? Jare mau kon syahadat, boten saya syahadat wis. Apa? Aku ditegur mbek pangeran. Ya apa? Sampeyan mari ngalih langsung ditegur aku. Apa jare pangerane sampean? Wong iku gak iman nang aku tak kei rezeki. Nggih. Mosok kating awakmu ngejak mangan sepisan kongkon iman. Ngomong ngono pangeranmu. Nggih. Terus dia meneng. Iya. Sama niki sapa sih? Kula Nabi Ibrahim. Ya Nabi Allah, Nabi Ibrahim. Isma, jangan rungokno nggih. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu annaka rasulullah. Langsung syahadat. Ya.
Iya pancen aku, pirang-pirang tahun gak gelem iman aku. Nggih langsung syahadat. Berkat ini ku wau hidayah Gusti Allah sedaya. Ngoten. Atas urusan iki wau kalau punya kelebihan keluarkan sudah. Keluarkan, eman-eman. Wonten iki mumpung anu iki lho. Engko awal Agustus ki ono tuku anyar, tuku sepeda motor elektrik iki lho. Untuk subsidi iki 10 juta, terus ono promo khusus warga Kidul Dalem. Pembelian pertama seharga 1 juta saja. Seumpami atau 2 juta saja, 2 juta saja, 1 juta lah, 2 juta. Contohnya cak kateng mikir-mikir, ya opo iki? Duit 4 juta. Lek tak tukokno wedhus, susu 1 juta. Ono promo 2 juta, kurang 1 juta sih anakku. Podo-podo tak simpen 2 juta. Damel sepeda listrik 2 juta, ya mbok gawe apa lah, gawe tuku areng, gawe tuku sunduk, gawe bakar-bakaran. Sing penting gak tuku wedhus, pokok ngoten. Nggih. Pertanyaannya, sepeda listrik sing badhe nyengan tumbas jauhnya sampai mana didamel? Paling adoh ten pundi damel sepeda listrik niku? Surabaya saged ya kateng? Mboten saged sepeda listrik. Niki baterainya gawedhe niku sak gede-gedene. Niki wonten promo apa sepeda sing paling anu apa saiki? Apa ki? Pengen sepeda motor apa ki? Terang-terangan ya. Apa niki wonten anu terbaru Gus mantun niki promo niki. Ya, promo khusus warga Kidul Dalem niki wonten promo potongan 5 juta per item seumpama lho. Soalnya bulan ngajeng pun khusus warga Blembing, kula malah kudu pindah kakak dhisik malian kan. Ini khusus Kidul Dalem ya. Napa niku sepeda napa sing gede-gede niku napa? Oh, Nmax opo-opo. Pertanyaane Nmax paling ado nang ndian? Nang Aceh kuat? Kuat. Sing gak kuat wonge ya. Iya. Sepedae kuat, wonge sing gak kuat, nyetir tok kan ya. Niku sepeda. Sementara kambing itu untuk kendaraan menuju surga. Benar lho Pak. Surga. Wedhus kurban niku ten surga. Lho, hadisnya kan liwat sirot. Lho lah iya. Gambaran sirotol mustaqim, sirot bawahnya itu neraka. Lek yang kepreset nyemplung neraka. Lek lolos di ujung sirot itu ada telaga namanya telaga Kautsar. Mantun telaga Kautsar gerbang menuju surga. Selamat pucuk surga punan. Mboten selamat nggih kepreset niku au neraka dhisik. Ya. Nah niki gambaran kula tahadduts bi nikmat, tahadduts bi nikmah wa amma bi ni'mati rabbika fahadits. Singkatnya ngeten. Kalau wingi rakyat kula niku pingin nyumbang ten kula, pingin nyumbang kan nek butuh kula enggak ada tabungan Mas, wis gak usah wis pokoke wis gawon. Piro sih? Kula enggak ada arto gangsal juta. Wis gawon gak butuh sih anak. Terus rakyat kula niku nemu iklan kurban. Mas wonten kurban unta Mas. Endi? Delok. Napa niku Mas? Oh ya iki Pondok Habib Jindan iki, Al-Fahriyah, Yayasan Al-Fahriyah Jakarta. Tapi wonten tanda bintangnya ngoten keterangan. Apa? Penyaluran hewan kurban unta disalurkan di Tahrim Hadramut. Jadi menerima kambing sapi disembelih di Jakarta, tapi sing unta ten Hadramut, ten Yaman. Karena banyak santrinya dan insya Allah putra beliau masih mondok di sana. Oh iya. Ya wis. Terus kan mboten pengin kurban Mas. Damel arto kula niku. Aku wis tahu kurban. Rakyat kula ketang ngerti, pean wis tahu. Dereng, podo-podo pean. Kenapa? Pean punya saah, punya kemampuan, kelebihan rezeki. Duwe pean 5 juta lak nganggur saiku. Nggih, kurbano wis. Langsung kula kengken kurbano. Mboten benjing damel enggak, mumpung kurban terbatas, pean kurban saiki. Betul saya suruh kurban. Langsung gini ku wau. Sami-sami kurban. Ngene. Lek pean ono pilihan kurban di kene apa di tempat lain, tak sarano kurban di kene. Ya. Kalau terus kalau paling pilihan, silakan. Mau kurban di sini di Kacuk, kurban di Tarim iku mau unta atau kurban di Mekah. Gus Safa kan tasik ten Mekah. Dan tak pilihan telu.
Niku yo napa Mas? Kalau jelasaken setunggal-setunggal. Akhirnya hasil saya milih kula sing niku mawon. Sing unta tentari mawon. Lho apa? Padahal cara ganjaran gedean sing di Mekah. Kan ngoten. Jenengan nglampahi ibadah ten Mekah. Makanya napa haji nomor 1 tadi alasannya napa? Salah satunya nggih. Ibadah yang dikerjakan di Mekah itu dilipat gandakan sampai 100.000. Ibadah nopo? Kuwabeh. Dikerjakan di mana? Di Mekah, di kotanya. Pokok selama masuk wilayah Mekah, angsal. Tiang sholat subuh ten hotel, kali sholat subuh ten Masjidil Haram, pahalanya sama. Dilipat gandakan 100.000. Selama hotelnya masih di Mekah. Tapi kalau Haram Madinah itu masjidnya. Tiang sholatan masjid, kali sholatan hotel beda. Ini lek Madinah, lek Mekah mboten. Masih tatan Aziziyah. Napa Aziziyah? Di sini haji sinten? Ten pasar. Nggih. Ja'far Pak Ja'fariyah napa? Napa sing nggih, sing grosiran niku napa Ja'fariyah? Nggih, ten Ja'fariyah. Supaya pas nyang-nyangan terus wonten adzan. Adzan. Salat sik. Jenengan salat ten pasar, ya nyeli sajadah aku tak salat dhisik. Salat. Sami kali salat ten Masjidil Haram. Ganjarane. Karena masih di wilayah kota. Niku menangi Mekah ngoten. Ya. Jadi Haram Mekah itu kotanya. Kalau Haram Madinah masjidnya. Seumpami lho nggih. Normale mriku lek adzan lak mandek tuku-tuku. Nggih, mboten purun dinyang. Buya, kula critani Buya, kan ningali ten rekaman ngaos nate terekam niku. Nggih. Buya, aku tahu yo. Masya Allah. Kenapa sih kurs real itu stabil dari tahun ke tahun? Aku biyen haji pertama iku tuku teh iku sak real. Haji maneh tuku teh ya pancet sak real. Wingi anakku budal kaji syafa tak takoki teh saiki piro le? Sak gelas setengah real Buya. Lho kok sik pancet sak real. Opo? Karena salah satunya menjaga sholat yang Saudi. Adzan tutup, mboten purun, dinyang mboten purun. Kata Buya, aku tahu buktekno le. Aku sengaja gurung adzan budal, terus mampir ada orang jualan buah. Aku takok, buru tukul kam, kilo kam. Jeruk iki sekilo piro? Seumpami dikeruskan rupiah, seumpama kalau sekarang sakilo 20.000. Oh ya wis, enak iki, enak nili isi coba. Oh iya enak, terus tak bungkus njaluk kreseke. Milih. Sengaja Buya niku dilama-lamakan sampai terdengar adzan. Nggih. Mireng adzan niku sik mili ngeten. Begitu adzan langsung ya Syekh, Buya sing anu. Kif saya mandek dilut adzan. Engko yo mari salat. Mboten mari adzan lho ngomongi, mari salat. Ya. Ba'da salat istamir terus no kon kate ngenyang kate apa iki. Sing Buya, lho sik talak karek didik. Dilut kedulu la adzan salat. Wis aku tuku 2 kilo. Salat. Wis salat. Waya salat, mandek ngali. Diusir. Saestu. Mboten purun tangane badhe mendhet jeruk yang Buya tanganku ditampil. Wis mari, aja terus mandek iki. Transaksi nimbang berhenti. Ba'da salat. Asale Buya badhe tumbas 1 kilo terus ngomong, aku tuku 2 kilo wis. Lala, salat. 2 kilo tak kei 50.000. Kenal lho nih Pak nggih. Kan bayangaken, awal tanglet 1 kilo. Iya aku tuku 1 kilo njaluk kresek. Mari ngono, wis tuku 2 kilo. Berarti kan tambah kata sing tumbas. Wis 2 kilo tak bayar 50.000. Asalnya 1 kilo 20.000 seumpama. Wis 2 kilo tak kei 50.000. Gak usah susuk. Langsung kali sing dodol. Ya bakor, salat. Sapi, salat. Gak krungu adzan akon. Saestu Buya tenagan. Aku langsung disapek-sapek nole. Gara-gara mekso transaksi ketika adzan dan belum sholat itu langsung kelas diusir langsung diplastik kabeh ngali. Mboten purun. Langsung pun disapek-sapek no Pak. Lha mriki ya napa kira-kira? Ayo 50.000. Ya, 2 kilo tak 50.000. Ya napa kira-kira? Ya apa tak? Ya apa gak kon tebas saya tambah ngono tenan. Ayo tak rewangi tak terus nang omahmu teman. Nggih. Niki
Masya Allah Pak. Jadi hubungannya kalian niku monggo lah. Sekali lagi kalau kita punya kemampuan silahkan. Kalau Anda tidak mampu, saat ini niku, guys, wedhus domba untuk 1 orang, kambing, unta, sapi, unta untuk 7 orang maksimal. Sapi dideweni ya nopo? Boleh. Tapi kalau pertanyaannya sami-sami nggak ada arto, aku tuku sapi siji kurban atas nama saya atau saya beli kambing 7. Yang afdol kambing 7. Karena kenapa? Karena melepaskan 7 nyawa. Bahasanya ngoten. Masalahnya kathah tiyang sakniki niku kurban bukan karena ibadah. Kurban karena budaya. Kurban karena gengsi, alasan konten. Niku yo nopo, Gus? Nggih karu-karuan. Karena ilmune nggih lek diterima, lek mboten trima. Nek mboten wonten ilmune niku mawon mboten dados kurban, dados sedekah barang. Nggih. Nah, itu makanya harus betul-betul diperhatikan urusan niku. Pokok ngoten niku wau. Sapi kambing atau domba 1 ekor 1 orang. Kurban itu sunnah ainiyah per kepala. Per kepala hukumnya sunnah ain. Kalau dia punya kemampuan, dia sunnah kurban. Jika tidak kurban, makruh hukumnya. Makruh, tidak sampai haram. Tapi kalau satu keluarga sudah ada yang kurban, maka yang lain gugur kesunahannya. Disebut sunnah kifayah. Perorangan sunnah ain, kata fardu ain, fardu kifayah ngaten lho. Sunnah ainiyah kalau per keluarga sunnah kifayah. Ya. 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 1 itu khususiyah. Itu kekhususan untuk Nabi. 1 jawabannya itu. 2 yang dimaksudkan dalam hadis tersebut, hadis riwayat Imam Muslim dari Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Kanjeng Nabi menyembelih 2 ekor kambing kapsyah, domba akron, domba bukan kambing ya, ad-do'n, kapsyah, domba tapi ada sungune. Rasulullah menyembelih sendiri. Ya Aisyah, jokono ladinge. Ini Kanjeng Nabi, asan ndek watu. Nggih Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi menyembelih sendiri. Bismillah. Allahumma taqabbal min Muhammad wa ali Muhammad wa min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadisnya bunyinya kayak gitu. Apa artinya? Kurban kambing saya ini pahalanya untuk Muhammad, untuk Nabi Muhammad, dan untuk umatnya Nabi Muhammad. Pahalanya, bukan sunnahnya, bukan ibadahnya. Lek niku dianggap iki ibadah kurban iki wis tak wakili aku Muhammad. Iki kurbane gawe Muhammad, aku gawe keluargaku, ambek gawe umatku kabeh. Mboten usah kurban, Pak. Kalau itu diwakili ibadahnya, bukan diwakili pahalanya. Sekarang pertanyaannya, kurbane sinten sing paling apik sak donya niki lek sanes kurbane Kanjeng Nabi Muhammad? Paham? Kita mau kurban, lapo wis mari Kanjeng Nabi cukup, ganjaran gede Kanjeng Nabi wis cukup sih. Ngoten artine. Itu kalau diartikan ibadah kurbannya. Tapi pahalanya sudah ngoten. Dari situ kita boleh kita kurban, saya atas nama saya. Saya kurban kambing 1, kurban sunnah. Saya antarkan ke Mas Imam, ketua panitia nih. Mas Imam, iki kurbanku, kurban sunnah. Boleh saya sampaikan, boleh tidak. Yang pahalanya untuk saya dan keluarga saya.
Keluarga saya ono piro? 7. Berarti ganjarane gawe wong 7. Kurbane kurban siji, koyok-koyok kurban 7. Pahalane. Masalah pahala bebas. Iya, kayak gitu. Ya, saya habis nerangkan kayak gini di pengajian ibu-ibu beberapa waktu yang lalu. Pulang langsung istri saya, Mas, kalau di WA saking jamaah ibu-ibu, sanjangi ning wau mantun mirengaken ngaose Gus Udin, kalau tambah bingung. Soalnya nate mireng kambing itu untuk 1 orang. Saya pernah mendengar kok pertanyaanmu mau. Untuk 1 keluarga katanya boleh gini. Saya jawab seperti itu. Oh enggak, itu khususiyah itu. Khususiyahnya Nabi Muhammad. Enggak, soalnya terus rakyat kok dikirimi video ceramahnya itu mau. Terus Mas dikirimi videonya kan nerangaken apa sih nerangno kurban. Dikirimi video. Coba sih ndelok video nih. Tak rungokno sih. Orang terkenal di Indonesia iki. Ya sih tak rungokno sampai akhir. Kalau mireng-mirengken kalau teliti. Oh, ndak iso iki. Kasih gawe rujukan iki. Sekalipun terkenal. Kenapa? Karena dalam ceramah beliau orang alim saya akui. Cuma kadang-kadang beliau, bukan kadang-kadang, sering ya, kan nggak ada video nih kan mirengaken. Jadi kewajiban kurban itu, mengatakan kewajiban kurban. Bolak-balik ngomong kewajiban kurban itu, padahal menurut madhab Syafi'i, madhab Maliki, kurban itu hukumnya sunnah muakkadah. Satu-satunya imam madhab yang mengatakan kurban itu wajib hanya Imam Hanafi. Berarti Imam Hanafi madhabnya. Gitu ya. Kita tidak bisa ngambil rujukan loh, ini Hanafi. Yang balik-balik ngomong kewajiban kurban itu, oh Hanafi ini. Jawaban iku beda madhab. Dijawab khususiyah gak gelem. Kalau soal ini terkenal. Iya pancen aku gak terkenal kok. Jawaban ngono. Ya, iku Hanafi iku. Dijawab oleh rakyat kulo tuntun jawaban. Mas balas maneh. Sik entenono dilut. Langsung kalau buka kitabnya, kalau foto, jret kirimen screenshotku iku. Ya. Iku kitab Muhnil Muhtas, kitab Nihatuz Zain, kitab-kitab Imam Syafi'i. Kalau foto jret wis boten jawab malih. Iya mesti ae mbo wonge maca apa gak iso maca apa gak harus langsung ae tak kekno menisan kesuwen aku jawab sitok-sitok. Lek takok maneh ngomongo sak kersa jenengan tumut rakyat kula monggo, tumut tiang niku monggo. Yang penting ada pegangan, ada yang diikuti. Ngoten lho nggih. Sing repot niku kita niki beragama kalau tidak ikut. Alias karepe dhewe niku sing repot, Pak. Meneh urusan kurban, kalau ditegur, Gus sampean cok kereng-kereng ojo ngene. Ndak. Ngene lho ya, urusan kurban ini sak Indonesia niki keliru kabeh. Banyak yang keliru. Sing salah sapa ngene Gus? Kabeh. Kabeh ku sapa? Ya kabeh. Sing gak ngerti, gak gelem ngaji. Ya, yang ngerti ndak mau negor, ndak mau mengingatkan. Wong awam sing ngaku awam gak gelem ngaji, termasuk panitia kurban gak gelem ngaji dhisik. Ndak ngerti hukumnya, mboten ngerti caranya, mboten purun tangled dhisik. Sementara yang tahu ustadz setempat, yang tahu hukum alumni pondok menengahi, gak negor. Opo engko aku lek ngomong aku wis padha zona nyaman engko gak dikek daging aku lek ngomong. Ustadze nggih ngoten nih kan. Niki padha ruwete. Makanya saya bahasane niku wau baba wis Buya iku biyen ono ngene. Aku tak njukuk sing iki bagian iki ne. Tak sikati baba kok kate gak seneng baba gak ngurus, aku tak njukuk sing iki aku. Milih sing iki aku. Ya. Karena itu tadi sering kados ngoten niku. Sering, ya. Dan saya pernah nyampaikan, wonten lah ten rutinan. Sing sering salah masalah niku, masalah niat. Niat. Kalau kambingnya ada, sapinya ada, aman. Sing repot kalau belum ada. Nggih. Kambing panitia 3,5, sapi kolektif 3 juta seumpama. Berarti yang nyarikan siapa? Panitia. Kan ngoten nah. Lek tempat kurbannya panitia itu sudah disediakan kambing atau sapi, tasik aman tasikan. Barangnya sik wonten. Niki sing repot lek barangnya mboten wonten. Nggih kudu dikono dhisik. Ngoten lho. Mas Sigit panitia.
niat kurban ten Kidul Dalem niki Mas Sigit cuma. Mas Sigit anu pondok Kidul Dalem menerima hewan kurban. Nggih Gus. Hewan dadi napa nggih siap numbasaken. Oh nggih Mas Sigit kula insyaallah sapi wonten Mas Sigit. Niki pun wonten tiyang gangsal sing urun sapi seumpami. Mas Sigit nggih kula anu urun satu nama juga. Mboten pun dua nama saya dengan istri saya. Nggih. Pintenan Mas Sigit? 3 juta setengah Gus. Nggih pun mangke kula transfer 7 juta. Saya dan istri saya. Nggih. Kira-kira pertanyaannya, niat saya untuk kurban dengan setor 7 juta ten Mas Sigit niku pun sah napa dereng? Dereng. Napa sapine dereng wonten? Nggih. Lah terus bagaimana agar sah? Saya taukil, mewakilkan Mas Sigit, kula mewakilkan ten jenengan. Saya dan istri mewakilkan jenengan untuk mencarikan sapi untuk kurban saya. 2, saya taukil. Saya taukil itu artinya mewakilkan. Saya mewakilkan niat kepada jenengan ketika sudah dapat sapi untuk kurban saya dan istri. Terus niati taukilnya double. Dan ini yang terjadi di Indonesia. Kadang loh nggih, wis dititipno duweke pun ditaukil. Mas Sigit nerimo transfer. Saya taukilnya ke Pak Sigit. Baik taukil mencarikan kambing dan niat kurban. Ternyata kali Pak Sigit mboten mados sapi, sing mados fakih. Padahal saya wakilnya ke Pak Sigit. Wakil pertama sudah khianat Pak Sigit dalam hal ini, tidak melaksanakan amanah saya untuk mencarikan sapi. Oke, wis entuk ke, golekno. Mboten saged. Lu kan memasrahkan kepada orang lain boleh, tidak boleh wakil kok mewakilkan lagi, tidak boleh. Itu sudah gagal. Terus yang kedua, ketika penyembelihan Pak Sigit mboten dugi temriki. Nama-nama sing urun sapi sinten-sinten Gusudin dan istri ditulis diparingaken ten masjid selaku panitia, ten Mas Imam panitia. Mas Imam badhe mbeleh sapi 7 orang, si A, si B, si C, si D, si E, Gusudin dan istri. Dengan masing-masing niatnya. Sudah, ayo disembelih. Bismillahi, napa? Bismillahi takobal, Allahumma takobal min 7 nama ini. Langsung beleh. Sing beleh Mas Imam. Padahal kula titip niatnya ke Pak Sigit, mboten sah malih. Terus sapine mboten halal ta? Halal sapinya. Tapi jatuhnya bukan kurban tapi jadi sapi sodakoh. Buatan korban Pak, buatan korban. Niki wau badhe mriki kula ngaos kasus lain. Gus niki wau nembe, ten mriki sapi wedhuse pinten? 6. Niki wau nembe mawon wonten tiyang ngeteraken. Damel akeh kok Gus. Terus ngen paringi arto. Napa sing masak sinten mangke? Nggih namung wedhus tok, mboten paringi arto, mboten sah. Akeh kok niku mateng. Kurban niku mentah. Nggih. Nggih atus wonten tiyang nyeteraken ngoten. Niki damel akekoe anak kula mangke dibeleh sareng kurban mboten napa-o. Kula jawab, lek pancen akeko masih mboten dibeleh pas kurban mboten napa-o. Sayange tiyang sing titip wedhus niki akeko anak kula dibeleh pas kurban mboten napa-o damel mangane tiyang-tiyang. Pun bener. Terus yo napa ngoten niku? Mboten napa, jangan trimo. Saran saya jangan disembelih ketika kurban tapi sebelum kurban. Perlu nih jenengan pas kurban niku wis ono mangan wisan. Gak ngenteni awan seakan sampean. Toh akikoh tidak ada batas waktunya, dhisikno gak apa-apa. Oh ngoten Gus nggih, sekedap dengan mau diparingi arto no mboten? Mboten saged. Jenis akikoh niku. Akikoh itu mateng, bumbu mboten, ngeten mawon. Ngan tepang tiangi, tepang ngan bel. Mumpung tasih kali dinten, ngan bel. Mas, iki tak beleh dhisik. Terus tak balekno nang sampean kabeh, masakan. Masakan ketika hari H, waktu hari raya terno rene. Ngoten. Aku repot cumane ngoten. Nggih, ngan suwuni arto. Untuk masak, untuk bumbu. Kali dengan tanglet ibu-ibu sanggup no mboten? Sanggup. Jamaah sanggup insyaallah. Nggih pun ngoten carane ngan suwun arto mon. Mboten purun arto. Bikin masak nopo sih tiang-tiang gule
Kula paringi bumbune gule sak karung, nggih mboten apa sing penting ngono. Karena harus berupa mateng akikah niku. Ngoten. Lek mboten jatuhnya sedekah. Balik ten sedekah niku. Ngapunten, urusan kados ngeten niki masalah niat kudu intine panitia kurban kudu ngaji intine. Harus punya panduan. Paling mboten lek mboten ngaos harus ada panduan. Kok tak kirim Mas nang WA sampean panduan sing teko Ustadz Faris, panduan teko opo gawe bahan sinau, engko lek sampean kanca-kanca gak paham sampean takokno gak apa-apa. Karena itu tadi, kalau kita ndak paham akhirnya jadi sedekah. Tetap halal tapi jadi sedekah. Ngoten lho nggih. Sudah beda jauh. Lah ini kalau salahnya tidak hanya di situ. Salahnya di niate, salahe ten tasarruf. Tasarruf niku pembagian, salah ten kuwatange ten. Akhire tidak napa? Tidak tersampaikan. Niate sing duwe wedhus kurban. Tapi karena jatuhnya sedekah, bebas sedekah, ndak tersampaikan. Akhirnya dia dosa akhirnya. Sinten sing dosa? Panitia. Pemilih hewan mboten dosa, Pak. Wong dari awal niate kurban aku. Aku percaya nang sampean amanah, tak pasrahi be aku. Mane saya sampaikan kepada panitia. Jenengan damel tulisan ten banner niku mboten gampang, Pak. Menerima dan menyalurkan itu bukan sekedar tulisan. Ya. Menerima artinya menerima hewan yang layak kurban. Wonten tiyang buta wedhus, wedhe, dempal, lemu tapi pincang. Diterami mboten? Mboten, ndak sah jadi kurban. Atau sudah iki lemu iki. Bareng kajenge dibeleh, dikusuk mbek sing napa? Sing kajenge beleh. Lho, kono grehel genjerle wetenge, terus dironsen, X-ray. Lho, ono bayine dadakno. Sahno mboten? Mboten sah. Kambing hamil ndak boleh jadi kurban. Lu kambing wedok masa gak oleh gawe kurban. Lek wedok oleh, lek hamil sih gak oleh. Nggih. Maka bagaimana? Dibel, Cak, wedhus sampean hamil, ijolono sing gak hamil, kudu ngoten. Mboten, wah lumayan lek entuk wedhus loro tambahan. Mboten, berarti panitiane gak ngaji, haram. Ngapunten mboten haram. Tidak jadi kurban niku bahasane. Kudu wonten ilmune ngoten niku. Patah termasuk oh enggak, kalau tanduk, cuwil, patah, selama tidak mempengaruhi ke daging mboten apa. Sing masalah niku lek kuping. Lek kuping bolong mboten masalah, lek kuping cuwil niku sing masalah. Ya, atau mungkin pincang. Pincang buta. Lek buta rabun malam, lek bengi gak pati ketok wedhuse, tapi lek awan ketok mboten masalah. Tapi lek gak ketok kabeh nggih mlakune gak jelas nubruk-nubruk ngoten ndak bisa. Atau pincang niki sing hati-hati sing pincang niki. Lho aku tuku sehat kok. Wahire tradisi sadurunge dibelek keliling kampung diarak. Gawe kaos, gawe tapi go mlayu. Lek kula sing duwe wedhus sing nggawa tak titeni mbek aku. Kon lek ono apa-apa tanggung jawab kon. Asli niki gampang no tiyang kita nih gampang no. Wes betul saya nyebut daerah pun kita semuanya bisa. Mohon maaf, saya kalau ngaji saya tidak mau nyebut oknum, tidak mau nyebut nama daerah, nyebut nama orang tidak boleh. Ajaran Habib Umar tidak boleh. Selangsung pun dengan paham wis meneng ngono yo iku ae. Mboten usah merendahkan karena bisa terjadi balik nang awan. Pun ngoten mawon. Nggih. Keliling kowe niki lek wonten cederai. Kalau tidak mengurangi nilai daging tidak masalah. Lu pincang kan nggak mengurangi nilai daging, tapi menyebabkan cacat. Niku masalah niku. Iku sing mincang no, ijolono sing sehat tau. Lah terus wedhus iki, ya gak sah gawe kurban peken gawe apa kon sak karep kon gawe apa. Ngoten. Lek keporone tanggung jawab silahkan. Lek ndak ojo gawa wedhusku. Medhit kon babah. Ngono. Wong niatku ibadah kurban. Kon ngomong aku medhit kon tetep tak kei kon daginge kon. Ngoten gak acing tenang ae kon kula ngoten. Karena kalau kita terus resiko babau usume kan ngono gawe dikarak biasa mboten masalah. Kalau ndak beresiko ya, makanya sing ngarak-ngarak niku wau kudu ana sing gedhe sing ngerti. Lek terus arek cilik-cilik sing bocil-bocil gak ngerti niku ya ditumpaki mbek sebeti ayo mlayu ditobrok-tobrokno resiko cedera yang besar harus ngingatkan ojo hati-hati aku panitia pisan soalnya yo
Duduk panitia ngarak, panitia beleh barang aku tanggung jawab aku. Ono dosane aku melok iki. Mudun. Kalau emang numpak ojo gawe melayu, tak cekeli, mlaku ae gak apa-apa. Ngoten carane. Iki hati-hati, resiko kita. Kita pernah bahas masalah ini. Ngapunten. Jam piro iki rek? 10. Sik jam 10 sih. Poel itu enggak, ya kambing 2 tahun masuk tahun ketiga atau giginya sudah poel. Belum sampai 2 tahun tapi giginya poel sudah bisa kurban. Nggih husnudon mawon mboten napa. Nggih husnudon. Ya, kita ten bab niku husnudon. Nggih, mboten napa. Nggih sing sering salah kaprah ten niku, ten niat, ten napa, ten resiko niku. Ya itu tadi, kalau pilihannya kurban sama akikoh, dahulukan kurban. Sunnah kurban itu ada penekanan, sunnah akikoh tidak ada penekanan. Dan kurban waktunya cuma 4 hari, akikoh kapanpun bisa. Gitu. Jadi zaman gurung akikoh apa? Akikoh dhisik yo kurban dhisik, akikoh dhisik ngaji yo. Ngoten jawaban ngaji yo ngono ae wis. Simpel jawabane ngaji yo. Enggak ada masalah, akikoh sunnah kok. Sama-sama sunnah, cuma bedanya kurban itu sunnah ada penekanan. Kalau ditinggalkan makruh, ya makruh. Lah kalau akikoh jangka waktunya masih lama, hak. Kalau tidak salah saya pribadi, Buya itu mengakekoi saya ketika saya kelas 2 SMP. Buya loh, aku diakui kelas 2 SMP. Ya, mampunya akikoh waktu itu. Karena kurban laki-laki, akikoh laki-laki butuh kambing 2. Kan ngono. Lah Buya mungkin waktu itu aku gak mampu. Kambing luru, nabung sampai saya kelas 2 SMP baru diakekoi. Tapi alhamdulillah tiap tahun bisa kurban karena kambing 1. Ngono loh. Jadi sekali lagi kalau pilihannya kurban atau akikoh, kurban. Ngoten. Aduh, gimana? Napa kuatah asli masalah kurban iki kuatah permasalahan itu banyak mboten napa masalah napa mboten napa asli dengan tanglet napa mboten napa sing sering nggih sing ngapunten kalau sampaikan yang keliru-keliru salah kaprah ten bab niatan niku mawon mungkin ada yang terlewat nggih ngapunten butuh dipancing badhe tanglet monggo pun dalem. Ya. Iya, kalau nadar jadi wajib ya. Kalau nadar jadi wajib, ya dia tahun depannya mampu ya dikurbani. Iya, iya. Asal ada kemampuan dari hartanya ya, dari hartanya. Mirip dengan wasiat itu. Mirip dengan kurban untuk orang mati. Bagaimana hukum kurban bagi yang sudah meninggal? Tidak sunnah, kecuali ada wasiat. Kasusnya mirip dengan pertanyaan sampean stres tadi. Ya. Jadi kalau kita ambil yang ini banyak di masyarakat kita, kalau kurban damel tiang sepa sing sampun sedo pareng Agus. Lek parengi pareng tapi mboten sunnah. Dados napa nggih percuma. Wong mboten sunnah kok. Kecuali ada wasiat. Wasiat itu mungkin ayah kita dulu masih hidup, ben-ben lekamu wis gede kabeh, wis nyambut gawe kabeh. Sekali-sekali bapak iki tolong apa le kurbanno gawe bapak. Sampai bapak kita meninggal seumpama. Terus bapak iki biyen tau ngene, ya apa iki? Ya saya kurban. Monggo, berarti ada wasiat. Atau keinginan. Wasiatnya bukan permintaan tapi keinginan.
aku tahun ini pingin kurban aku. Sudah mendekati hari ya, waduh gak cukup rek duitku rek. Wis tahun ngarep paling. Tahun ngarep ngoten malih, waduh gak cukup. Sampai bapak kita meninggal. Terus kita setiap mendekati hari kurban aku iling bapak biyen kurang sedino iku mesti ngomong pingin kurban aku. Bareng wis riyo, waduh gak cukup, iling sama manca. Iya, iling. Bapak wis tau kurban apa gurung? Ayo dikurbanno. Itu masuk wasiat. Ya. Maka silahkan dikurban. Tapi kalau tidak ada wasiat tidak sunnah. Tapi aku pingin kirim nang bapakku sing wis sedo. Seumpami bahasane ngoten. Ya apa carane? Cekne waktu kurban sing nyate gak aku tok. Aku pingin bapak di kuburan ya nyate pisan, tak kirimi mbek aku. Ya apa carane? Kurban atas nama kita. Tapi pahalanya untuk bapak kita. Carane ngoten. Lah kalau tidak ada wasiat lho nggih. Tidak ada wasiat. Lek ngoten napa? Angsal kali-kali ini. Jangan khawatir kalau kita ngapunten. Ya. Kalau kita bukan mengorbankan untuk orang lain ya. Kalau mengorbankan untuk orang lain harus ada izin. Ya. Aku meneng-meneng terus aku bikin sedekah sir. Apa sedekah sir? Sedekah rahasia, sembunyi-sembunyi. Meneng-meneng terus moro-moro tuku wedhus, kula paringaken ten panitia. Kurbani atas nama Ayub nggih. Tapi kalau mboten sanjang ten Ayub. Mboten cerita, mboten izin. Apakah sah? Tidak sah. Tidak sah jadi kurbannya Ayub, juga tidak sah jadi kurban saya. Dua-duanya tidak sah. Karena saya tidak izin sama Ayub dan Ayub masih hidup. Beda kalau kasusnya sudah meninggal. Meninggal statusnya sama kayak orang stres tadi itu. Ngoten. Itu tanpa izin bahasanya boleh, tapi sing enak niku hadiah pahalanya. Ngoten. Tapi lek nggih ngoten niku. Dan jangan khawatir ketika kita ini pahalanya jenengan nopo? Jenengan tadi ketua takmir langgar. Terus kurban untuk diri sendiri. Ngomong nopo mboten ngomong tan panitia. Tenatine ya Allah. Kurban kula niki ganjarane untuk seluruh jamaah langgar saya. Dan keluarganya tambah malih. Jamaah langgar pinten? Jamaah langgar jenengan pinten tiang, Pak? Tiang 20. Sak keluargane, ya keluargane wong 20. Ngan tambahi sak dhuwure wa usulihim wa furuihim. Tambah malih jenengan. Niku menangi tiang sing kurban. Oh nggih niku pun terakhir pun niku wau. Saking napa? Wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yakhlifu. Bagi jenengan yang memang tidak ada saah, tidak ada keluasan rezeki untuk kurban besok, jangan berkecil hati. Anda tetap bisa mendapatkan pahala yang besar. Caranya bagaimana? Bantu orang yang berkurban, karena kurban itu ibadah. Kalau bisa jangan panitia. Kalau panitia mau ikut bantu, ya monggo sampun tugase. Yang selain panitia kalau bisa bantu juga. Bantu apapun. Nggih. Ngono ayo. Kalau boten gak ada arto, Gus. Didik piro yo? Selangkung 1000. Itu kono kresek yo. Kresek 20.000 piroan? Entuk piro? Piro? Lah yo piro? Ayo. 2 kilo itu sak iket isine pirang anu 10. Katakan 10 seumpama ndak sing plastikan ya, tanggung, kresek tanggung semane 10 setiap wadah itu isinya berapa kresek? 40. Berarti 10 petang 400 cukup bungkus 400 paket daging. Ayub modal kresek tok parani aku panitia lek iso sebelum hari H jenengan nyapakan khususnya bagi jenengan sing pancen mboten wonten keluasan rezeki bisa korban, siapkan apapun yang bisa membantu panitia kurban semampu panjenengan. Kalau contohkan kresek nih wow, kresek langsung Ayub dikini Idul Dalem entuk piro Mas Agu? 3 langsung Ayub Mas kreseke gawe ndek pondok Idul Dalem siki ya. Maka secara ndak sadar
Ayub mendapatkan pahala kurban 3 ekor kambing. Nah, itu dalam itu piro? Telu. Ganjarannya Ayub telung wedhus, modalit, kresek. Ini kita yang mboten sadar niki. Lek jangan sadar, Lukman, mari ki keliling Luk. Lek pengen gelem lho ya, golek ganjaran sing akeh. Mari ki keliling, waktu 2 hari silakan keliling. Keliling Malang. Takok, jamek entuk piro? Wedhus 40, sapi 10, catet. Masjid Nur piro? Sakmene. Sabila piro? Masjid gede-gede golek ono kabeh. Sing paling wakeh endi tuku kresek kekno iku. Enak wean. Astu niki tiyang mboten sadar niki. Golek ganjaran gampang carane, Pak. Gusti Allah niki lho bahasane Gusti Allah, ma anfaqtum, apapun yang kau berikan min syai'in. Kresek lah sesuatu sih. Lah nggih, masuk sesuatu nek wedhus tok. Kresek nggih sesuatu. Niki tiyang mboten sadar tiyang. Nggih. Modal kresek. Modal apa? Aku wis tuku apa? Tuku sondok mbek areng, gawe sapa? Gawe nyate keluarga, rugi kan kanjarane. Kan kanjarane. Nggih. Tuku sondok sakake-akehe. Dengan kemampuan kita ya, dengan kemampuan kita. Nanti waktu orang-orang nyembelih, sondok niku dengan betoteng tiang beleh. Ketika mau dibagikan kreseke, dengan modal sondok kali solasi. Di kresek iki RT piro? RT kono, sik dulu-dulu ngene, kelompok orang aku sik. Di solasi sondok. Wonge kene gak golek sondok maneh gak tak sediakno sondok mbek aku. Niki cerdas niki, Pak. Saestu. Ten kampunge jenengan wedhus 10, modal sondok jenengan angsal ganjaran wedhus 10. Niki ketoke gampang, tapi nggih niku wau. Niki lek tiyang mboten sadar, mboten dilakoni mboten saged. Tapi nggih sampun terus kabeh jamaah Selasa. Mari kita tuku sondok kabeh, kan sing korban. Sing disondok napa pertanyaane ngoten. Kan sondok endi kan sondok tok nggih tetep kudu ana sing korban cene wonten sing disondok jenengan. Nggih. Kata saged ngoten. Silahkan Mas Imam. Mungkin yang warga niki lho sing wonten ten Kidul Dalem niki niku saking Mas Imam alhamdulillah dados ketua panitia dan Kidul Dalem nggih mugi-mugi diparingi sabar, diparingi ikhlas, nggih diparingi hasil manfaat atau siapapun yang ingin dados panitia kurban. Sing mboten dados panitia kurban nggih niku kula duduhi carane. Pak Umar, Kak Fakih sing Kidul Dalem kata di panitia kurban, ngono carane iki. Langsung, Mas, aku kresek Mas. Mas, aku bagian gaekno kopi. Mas, wedang teh aku. Wis ana sarapan panitia, gurung. Panitiane wong piro? Kula tangan Mas Agus, panitiane wong piro Mas Agus? Ana wong 40. Wonten warga langsung, Mas, sarapane panitia aku 40. Loro Mas. Ya sanggupe loro kok nggih loro. Lah sing 38 ya gak ro kok golek dhewe sampean. Aku tak mancing arek-arek tak kabar-kabari. Ayo rek, aku iso loro lho lumayan arek, akon piro siji kelompokno. Ngoten lho nggih. Itu bisa mendapatkan pahala yang besar. Bagi yang punya hewan kurban, enak rek. Ayub modal kresek, telung wedhus. Iku mau sitoke wedhusku iku, berarti aku mek siji. Mboten. Jenengan sing duwe wedhus tetep menang. Kalau sing bantu niku wau hitungane yang dikorbankan, nggih ya. Lek sing korban dhewe hitungane napa? Sak karep. Lho yo napa sak karep iku? Yo napa sak karep? Nggih sakabehane Mas Sigit iki kurban atas namaku, ganjarane gawe aku dan warga Sawu Jajar. Pinten warga Sawu Jajar Mas Sigit ngitung dhewe. Niku ganjarane jenengan. Lek pengin jenengan luwih sakti malih wis niat gawe dhewe napa niat kurban Mas Sigit gawe dhewe pahalanya untuk keluarga saya bani nopo keluarga besar bani saya terus kurbane ten pundi ngebel Gus Safa enak jenengan nggih ya Gus wedhus setunggal ten Mekah dipengaken pinten 1.000 jenengan pengaken damel keluarga besar kula. Keluarga besar jenengan pinten? 100 ping 100 berarti. Niki lek jenengan purun ngaten. Main niki. Saestu niki. Nggih. Mboten usah. Gus.
kula kurban Pak Sigit atas nama kula pribadi. Ganjarane damel kula piyambak Gus. Seumpami lho nggih. Sama dengan kurban 100.000 kambing. Pertanyaannya, sakniki wedhus-wedhus sinten pinggir dalan sak Malang niku wonten 100.000? Wonten. 1.000 wonten? No? 1.000 wonten. Sakniki seumpami wonten tiyang paling sugih sak Malang. Langsung pengumuman, "Weh, warga Malang yang mau kurban, semua yang ada di pinggir jalan ambil semuanya, sudah saya bayar." 1.000 tapi Pak. Mekah 1.000. Pertanyaan, sinten tiang sing saged kurban 1.000 wedhus niku lho sinten? Tapi kita bisa mendapatkan pahalanya. Gampang-gampang, kali Gusti Allah niku gampang. Enak Gusti Allah loman kok. Lek purun ngaji tapi. Ngoten. Aduh pun Allah alam bisa pun manten pun buyar, mboten kopi ini salah. Kono kopi. Ya pun semoga-moga saged dipahami, saged diamalaken. Mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterima dengan Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah memberikan taufik hidayah, berikan umur, ilmu, rezeki ingkang barokah. Sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam husnul khotimah ala hadin niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ja'alanallahu wa iyyakum mimman yastaujibu syafa'atah wa yarju rahmatahu wa ra'fatah. Allahumma bihurmati hadzal nabiyil karim wa alihi wa sahbihi salikin ala manhajil qawim. Ij'alna min khiyari ummati wasturna bidali hurmati wahsyurna ghadan fi zumrati wasta'mil alsinatana fi madhihi wa nusrati wasta'mil alsinatana fi madhihi wa nusratihi wa khidmatihi wa ahyina mutamassikina bi sunnatihi wa ta'atihi wa amitna ala hubbihi wa jama'atihi. Allahumma adkhilna ma'ahul jannata fa innahu awwalu man yadkhuluha wa anzilna ma'ahu fi kusuriha fa innahu awwalu man yanziluha warhamna yauma yashfa'u lil khalaiqi fatarhamuha. Allahumma rzuqna ziyaratahu fi kulli sanah wa la taj'alna minal ghafilina anka wa la anhu qadrasina. Allahumma la taj'al fi majlisina hadza ahadan illa ghasalta bima ittawbati dzunubah wa satarta brida ilmu firati uyubah. Allahumma innahu kana ma'ana fis sanatil madiyah ikhwanun manahumul qadha wa anil wusuli ila mithliha fala tahrimhum min thawabi hadhihi sa'ati wa fadliha. Allahumma rahamna idza sirna min ashabil kubur wa waffiqna li amalin sholihin yabqa sanahu ala mamarrid duhur. Allahumma ja'alna li alaika dzakirin wa li na'maika syakirin wa li yaumil liqa'ika minal dzakirin wa ahyina bi ta'atika mashhulin wa idza tawaffaitana fatawaffana ghairu maftunin wala makhdulin wakhtim lana minka bi khairin ajma'in. Allahumma kfina syarral zalimin. Allahumma kfina syarral zalimin. Allahumma kfina syarral zalimin waj'alna min fitnati hadhihi dunya salimin. Allahumma ja'al hadzal rasulal karim lana syafi'a warzuqna bihi yaumal qiyamati maqamar rafi'a. Allahumma askina min haudi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syarbatan hani'atan la natma'u ba'daha abada wahsyurna tahta liwa'ihi ghoda. Allahumma ufir lana bihi ya Allah. Allahumma ufir lana bihi ya Allah. Allahumma ufir lana bihi ya Allah. Ya Allah, ampuni kami semuanya sebab nabimu ya Allah. Ampuni kami semuanya sebab cinta kami kepada nabimu ya Allah. Ampuni kami semuanya karena manut kami kepada nabimu ya Allah. Ampuni kami semuanya karena kami mempelajari sirah nabimu ya Allah. Allahumma ufir lana bihi wali abaina wali ummahatina wali masyayikhna wali muallimina wa dawil huquqi alaina wali jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka mujibud da'awat wa qadiyal hajat wa ghafirud dunubi wal khati'at ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bil qabul bisiril Fatihah. Amin.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.